Salamo e fase fuluvalu. O le viinga i le atua ina ua whaolaina lo na nuu. O le pese, o le salamo lea ma le whanaunga koru. E sili lava Yehova. E tatau fo i o na matuavi ia o ia i le ai alo tanto watua. O lona maunga pa ia. E matango fiele maualunga o le maunga o Siona. E fia ai le lalolangi uma. O i le tu i matu, lea ai le tupu silisili. E iloa lava le atua i ona maota. E whai o ia maolo maualunga. A wafa auta, na whapotopoto mai tupu, ua lato ua antu fantasi. Na lato vava ai mai, o na whememe a iai lea. Ua atu vale i lato. O na lato vave so sola e se ai lea. Na maua lava i lato i lea mea i le ngatete. O le ti ngape o le fafine a whanau mai. Ua e le petia va ata sesa i le matangi mai sasae. E peo na tātou whaalongo antu ai. E whapea o na tātou ilo i le aia Yehova o au. O le aia lo tātou watua. E whaatu mawina ia e le atua e o i le whaavavau. Le atua e. Ua mātou mawhauwhau i lo walofa i totonu o lo malu. Le atua e. E pei o lo suafa. E whaapea lo vi inga o no o i tulu inga o le lalolangi. Ua tumulo wa au tau matau i le ami o tonu. Ia fia le maunga o Siona. Ia oli tama whawhine iuta. Ona o au whaamasinonga. Ina whaatamilo ia i Siona ma ia soo ai. Ina whaitau ia i ona olo. Matua ma fau ia i lona au pā. Ma mātau mai o na maota. Ina ia o tau talatala atu ai i le tupulanga atali. Awa o le nei atua. O lo tātou watua lava ia e whaavavau lava. O ia lava na te taitaina i tātou. E o lava i le oti.